Good morning. Good morning. Good morning. Junga lir südi. Tsüngrem tenüng asanger, aser koika Tsüngrem külemtsü asoshi arogo, pela shisa agizüker. Asenoki ken kar tena Tsüngrem külema alitsü. Asenoki metet asen meketa wara ana asem agi asenok arenshir, aser kala metemertem aika item wara agi meneper parnok maruteti lir. Saka tang tashi asenok Tsüngremi wazüka niba ya tesüngmangtsüka lir. Ajak külemi Tsüngrem nem tenüngsang agüja tashi tasen ka meshia sarasademer iba kenden mapang tenzükdi. Külemi sarasademdi. Hallelujah. Hallelujah, Yisu. Ne tenüng asanger ni. Nai ajungba nai meimba tesüngmangtsü temoatsü tulu Kibuba pelar ni. Nai onok anema toktsüba ya ta shilena niba ya tesüngmangtsü jangratemtsü Kibuba anungji ne tenüng asanger, pela shisa onoki ken kar tendi. Onok kendenba ola ne narunga tongtsü. Onok kendenba ajanga Kibuba mojing ajintsü. Kendenba ajanga tashidak aneptsü. Kendenba ajanga shisabulu khuret ajak samatsü. Kendenba ajanga kotak yimli ana saba arutsü nai taoji agüjang. Mapang tatsüka onoki kenden ana külemdang nai semdangang. Aser ne tsüngdang tagizüktettsü, tur nem tajung südakjang. Yisu tenüng nung sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen. Asenoki ken züngdangba 305 tangi meyipdi. Hymn number 305. Yisui pa temerangertem anir. Ola ka angma shirtane aotsü, kü tenzüker bushir temulungertem, shibai nisan amer rarai aotsü, Tsüngrem tenokdaktsü, tsükchir anema. Yisui anitsü pa nisan kübok, tsükchirtemji koker ochi alitsü. Takok mangu tashi Tsüngrem amama, mojing anema noko nesüpoa, temeshiba aser ochibo küm nung, Tsüngremer tongpang nung mulung pensangwa. Yisui anitsü pa nisan kübok, tsükchirtemji koker ochi alitsü. Saruar tsüngkü nolaji amangba, asen lenir chuba sentsüwang shisang, ajak lenepurtem neji jungkata, angangwa shidaki, rarai odaki. Yisui anitsü pa nisan kübok, tsükchirtemji koker ochi alitsü. Ken züngdangba 369. Hymn number 369. Tanela nung sangwa. Kü mulung nung tesangwa lir, sentsüprang tesangwa. Ane nung alila maji, Yisu kesangwa lir. O tesangwa, tesangwa, sangwa, tesangwa, tajung, pela senem kü dangi arung temela lir, Yisu menerem tejagi kü tanela sangwatsü. Kü mulung nung ken tajung lir, kü chuba nüngsang ken, kechi ken ni metenteter, Yisui angashir. O tesangwa, tesangwa, sangwa, tesangwa, tajung, pela senem kü dangi arung, Yisu menerem tejagi kü tanela sangwatsü. Kü mulung nung tepela lir, yimla nüngsang meim, pai agütsüba moatsü, kotak nung rizünger. O tesangwa, tesangwa, sangwa, tajung, pela senem kü dangi arung, Yisu menerem tejagi kü tanela sangwatsü. Kü züngdangba 407, hymn number 407. Mezüngtangtet tsüküm lisem. Jordan ayong külenji sentepdang, tekümtetba purtem angudang, mezüngtangtet tsüküm lisem ama, koda tesüngmangtsü alitsü. Mezüngtangtet tsüküm lisem ama, mezüngtangtetba lisem ama, koda tesüngmangtsü tekümtet pur angudang, mezüngtangtetba tsüküm lisem ama, ayong ajung anasa noktakdang, taküm sentong aküm kübok nung, tenangzükba limaji angudang, koda tesüngmangtsü alitsü. Mezüngtangtet tsüküm lisem ama, mezüngtangtetba lisem ama, koda tesüngmangtsü tekümtet pur angudang, mezüngtangtetba tsüküm lisem ama, tesü asen kümzüksang angudang, aser pa sentsüwang shingua, yimli ajak madak pai chubadang, koda tesüngmangtsü alitsü. Mezüngtangtet tsüküm lisem ama, mezüngtangtetba lisem ama, koda tesüngmangtsü Hymn number 442, 442. Ni temoatsü ka kümdakjang. Taküm lenten nung aser lenrer nung aika anisüta lir. Tamang taki tesangwa bener wang, tejashir peladakjang. Ni temoatsü ka kümdakjang ma, pa sangwa kü dak yalokjang. O kümtetdakba, ni ne dang mepir, tanü ni temoatsü kümdakjang. Khrista aser pa temeim otsü, pa tatok indang shiang, ne taküm ochi nung teti lira, tangari pa amangtsü. Ni temoatsü ka kümdakjang ma, pa sangwa kü dak yalokjang. O kümtetdakba, ni ne dang mepir, tanü ni temoatsü kümdakjang. Nai agizükba yaria kejang, pai meim ama mimang, mokok minertem dang nai yariang, ne mapaji ochisa. Ni temoatsü ka kümdakjang ma, pa sangwa kü dak yalokjang. O kümtetdakba, ni ne dang mepir, tanü ni temoatsü kümdakjang. Tatemsa asenoki künzüngdangba 352 sarasadema tenti. Hymn number 352. Lenden lapu naro. Kü tembar tajung Yisu, pa ajak dang taoba, pa meyirjang terong nung tajungtiba, pa lenden lapu agütsüba, pai shisa pulu ajaka bener. Pa lenden lapu naru anepdang beti nung, meyirjang terong nung pa sa tajungba. Kü mulung jashi ajak kü indang pa yaben, tatidang mapang nung pa kü tashi lir. Ni ajak toktsüogo, kü sen yanglu raksar, tangba aina kibai nisung ta ayu. Mojingi atidanga ajaki tokjaka, tatem tonga Yisui anitsü. Pa lenden lapu naru anepdang beti nung, meyirjang terong nung pa sa tajungba. Pai kodanga metoktsür aser mesentoktsü, pa mulungba inyaka ali tashi. Pai ni awa banga lir, tetsübutsü mali, mana agi pai kenela mesütsü. Ni pa tejak angutsü, temaleni atur, yangji tepela ayong ayimtsü. Pa lenden lapu naru anepdang beti nung, meyirjang terong nung pa sa tajungba. Kendenertem ajak Tsüngremi maneni moajang. Tekülemertem maneni pelashisa agizüker, asen arogo asoshi asenoki sarasadem nung bilemtettsü, aser asenok ano ajak shilem agitsü asoshi information card yamai metetdaktsür. Tanü nikongtsütsü, pezübaji nungi Youth Ministry kenden benjong, aji Duncan Fellowship yangi agitsü, ibai lanurtem sentong lir saka tsüraburtema arua tentsü, Youth Ministry ajanga nenok ajak maneni ayongzüker, taoba kümdang nung ya taküm tera balaka asütsü. Anungji item temoatsütemji, asenok ajaki lemsateptsü asoshi, arua shilem agitsü mepishir. Taruba Deobar Sunday devotional sentep asenok combine alitsü, ajak arua shilem tajung agitsü, sarasadema atadi, inyakyim leniba kaket, iba ya asen arogo indang mapang sürtemi lemarutsü kibong shia, anungji ibaji pelashisa agizükba dang masü ano zünga meteta yutsü asoshi maneni mepishir. Talisa Duncan Fellowship nung tang ya dingki agi adonger, kanga pulua kümogo. Aser iba ya asenok ajaki metetba ama Merila ajanga lir. Anungji Merila nungi jembu alitsübaji asenok ajaki merangdi, ki merüka ayubaji tongtibang, saka ano Merila marutsü asoshi kechi teinyaktsü lir, item ajakji asenoki benshitsü merangdi, asen sanünger hopta tepiyong aji dingki agi shirangba patientem atema aji information agüja sarasadema, pa jajaba aser staff fellowship nunga parnok asoshi sarasademtsüba ta akia arur pa yashi aji Texas nung aji putet, anungji pa asenok den tanü metenteter, asenoki pa asoshi maneni sarasadem nung yariti, aser asenok ajak kümzüka litsü asoshi, asenok ajaki merangdi ta maneni ayongzüker. Tsüngrem shisatsü aser temetetba koda tarok. Pa o bendangba bushitettsü aser lenmang tsüngsü aputsü koda tamakoktsü. Kechiyong shibai Kibuba temulung metet, mesüra shiba pa kübok teshisadanger aküm, mesüra shibai tamasa pa nem agütsü, aser pa nem tanaben meyipa agütsüla. Kechiyong ajak pa dak nungi, aser pa ajanga, aser pa atema lir, pa dang teti sentsüwangshisang. Amen. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den, Deobar anepdang tajung salem abener. Tanüba amangba purtem kuinakasa asen tianglur Tsüngrem külemtsü asoshi, iba tekülem kidangi aitogo, ajak pela agizüker, atangji ibai Tsüngrem temeshi tenlaki lir, aser yangi Kibuba lir, aser asenok Tsüngremji Tanela Tsüngrem ta asenoki metet, aser pai ochiba tekülemba asenok dang nungi akanger. Anungji asenok ajak pa külemtsü asoshi, yangi longjemdang asenoki tanela nung aser ochiba nung külemtsü asoshi sarasadema tati ta ayongzüker. Aser iba den ano ainlen jajartem kar danga iba tekülem sentep nung tensema lishia, nenoka arogoi pela agizüker, asenok longjemba nung Tsüngrem tali sentsüwangshidaktsür aser Tsüngremi ano nenok nüngdaktem atalokdakjangma ta onoki sarasademer. Aser ano media balala ajanga aser tekülem yimya balala nung shinoksa iba tekülem nung tendaki parnok asoshia asenoki sarasademtsür aser parnok asenok tanela nung longjemba ajanga Tsüngremi asenok moatsütsü ta amanger aser Tsüngremer tatenba asenok ajak den kasa alitsü ta asenoki amanger. Asenoki maneni Tsüngrem tenüngsanga teloki ken ka tentsü, ken number 41, Osang Tajung ken kaket nungi ken number 41, Tsüngrem mulungjang anasa. Lapokra bangla telok ajak külemi noktaker tendi. Tsüngrem mulungjang anasa, tiptem tesüngzük lir. Tsüngrem mulungjang anasa, temenen malitak. Tsüngrem mulungjang nungi yokba kümtetdakba, pa mulungjang anasa, onok süda yua. Tsüngrem mulungjang anasa, tesünep tajungta. Tsüngrem mulungjang anasa, kümzükba ajurur. Tsüngrem mulungjang nungi yokba kümtetdakba, pa mulungjang anasa, onok süda yua. Tsüngrem mulungjang anasa, nüchiba yangjidang. Tsüngrem mulungjang anasa, tesünep tepela. Tsüngrem mulungjang nungi yokba kümtetdakba, pa mulungjang anasa, onok süda yua. Teloki langzütepa azüngba, Osang Tajung ken kaket tapak 5 ji lapokti. Osang Tajung kaket nung tapak 5, Kibubar temeshi tenlaki, iba ya asenok teloki langzütepa züngdi. Kibuba kidangi asenok oti ta shidang ni pela liasü, O Yirusalem, ne süngkümpok kübok, onok tetsüng noktaka lir. Ne kidang alirtem koda tepelatsü, parnoki na maneni asangtsü. Shir tashi ne dak ali, shir mulung nung Zioni aoba lenmang lir, parnok tepelatsü. Kechiaser ne kidang anogo kaji, tanga nung ni ka dang tajungba, tamajunger süki nung alidangbo, kü Tsüngrem kidang shinüker nibo sena li. Ni Kibuba dang langka asüngdangogo, ni ibaji bushitsü, oda kü arishi anogo tepiyong, Kibuba kidang lia, Kibuba tebur ajungba reprangtsü, aser tenla kidang pa dang asangtsü. Kechiaser timtem anogo nung pai ni kümzüktsü, pa tekülem dak pai ni kümzüka ayutsü, aser lungma nung ajungkettsü. Kü tejak bushiang ta nai ashidang, kü mulungi ne dang ashi, O Kibuba, ni ne jak bushidi. Iba tekülem nung, Tsüngrem lenisüba aser teyari meshia sarasademtsü asoshi asenok Deacon Dr. Jameti dang asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Hallelujah. Temeshi Tsüngrem, ozü Tebu Yihova Tsüngrem. Tanü iba anogo, August 27 nü, 2023 küm, Kibubar küm, Kibubar anogo, Kibubar mapang nung, Kibuba yangluba takümtem, Kibubai jatetba, Kibubai kümzükba takümtem, Kibubai meimba takümtem, onok metemsüba takümtem, na külemtsü asoshi, nai onok nem iba maongka agütsüba asoshi, Hallelujah ta ne dak amangba nüburtem mulungjang ka ser, tanela agi O Tsüngrem, onoki ne nang asanger. Kibuba na tajunga, ne yimli bilem koda tesüngmangtsü. O Kibuba, onoki ne nang asanger. Nai ne santem anepalur, ne santem nangdak ajak nai peritsür, Kibuba, onoki ne nang asanger. Nai agütsüba takok rongsen, tanela temoatsütem, taneptsü arishi, ajak asoshi, shisatsü asoshi, O Tsüngrem, onoki ne nang asanger, aser onoki ne dang pelar. Kibuba naibo onok meimer, anir moatsür, takok agütsür. Saka onok metemsüba takümtem ani, Kibuba. Onok tamangertem, ne dak amangba nüburtem, ozü taküm tashi maidagi sünga lir. Aser onok tamanger telongjem ka ama, arogo ka ama, O Tsüngrem, ne tsüngdang ozü tashi mai tamakok onsara lir. Kibuba, na temeshi ne sentsüwangshi tesüngmangtsü. Saka onok ne dak amangba nüburtem Kibuba, na ya kinaba ama taküm melitetba, kuli mesütetba, ozü mokokmi onsara lir Kibuba, nai metet. Kibuba nai ozü dang aochiangma. Kibuba nai ozü nem tatok agüjangma. Nai onok shidokang merüka kümdakjang. Tsüngrem, aser na ya kinaba ama Kibuba, kija tamanger aser tamanger telongjem ama arogo ama Kibuba, nai mulungba ama taküm alitsü, kuli asütsü, iba alima nung taküm alitsü, Kibuba nai onok yariang aser temsa kümdakjang ta, Kibuba onoki ne dang sarasademer. Kibuba tanü anogo iba mapang nung onoki ozü atianutem asoshi, mokokmin tia nung alirtem asoshi sarasademtsür. Ozü rongnung Kibuba mangyimertem lir, nai parnok nem tesünep agüjangma. Shirangertem jenti lir Kibuba nai metet, kidang lir, hospital nung lir, Tsüngrem nai parnok anepjang. Kibuba Yisu ne teka agi nai parnok dak kongshiang ta onoki sarasademtsür. Aser yamaji Kibuba Tsüngrem khuret balala bener külen, O Tsüngrem taküm nung yamaji Kibuba timtem süta ala shia lir, ozü atianutem jenti. Kibuba parnok khuret nai agizükang. Aser ne tesünep, ne ani süngzük, nai parnok nem agüjangma, ta onoki sarasademer. Kibuba arogo chirtem asoshi onoki tanü bilemteter. Alima tesem aika nung Kibuba Tsüngrem parnok prokshia lir. Kibuba parnoki na mamatsü, tematiba Tsüngrem bilemtettsü, na külemtsü, aser Kibuba tashi anga taküm alitsü nai taochi agüjang. Nai parnok kümzükang, aniang parnok wadang nung Kibuba takok temoatsü agüjangma ta onoki ne dang sarasademer. Kibuba Tsüngrem iba alima, Naga lima nung, Manipur lima nung, North East India, aser alima linak ajak nung kingdom rongnung, Kibuba Tsüngrem yimjung alitsü, azükarua alitsü asoshi onoki ne dang sarasademer. Kotak nung koda lir, yamaji alima nung Kibuba Tsüngrem, ne sentong ne ochi yimsüsüba alitsü asoshi onoki ne dang sarasademer. Kibuba Tsüngrem, tanü iba tekülem mapang onoki dang tenzükdang, Kibuba Tsüngrem, na külema ne nüngsangken tena, Kibuba ne dang sarasadema, Kibuba ne o angana agütsüba aser angashiba ajanga, Kibuba na külemdang na onok den tenang. Sentong nung shinokisa shilem agir, aser agitsüba lir, parnok ajak ne tashi nung, ne Tanela Temeshi leniba nung shilem agitsü, na yariangma, ne tenzüker ozü sanaker taküm ne nem bendanga agütsür. Kibuba Tsüngrem ozü sarasadem ne nem bendanga agüja, ne nem tenüngsang tetushi agüja, iba sentong tenzüker Kibuba nai aniang, sentong rangben ne nem agüja Yisu tenüng nung sarasademer, saka Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang mapang nung asenoki tenla balala bendenba agi Tsüngrem külemdi aser iba tenla agizüktsü asoshi asen sanaker dang asüngdanger. Teloki ken ka tendi, kütsüngdangba 155, Kibuba Yisu ne mulungsang. Kibuba Yisu ne mulungsang, ne sentong ama ni yanglujang. Pua teperna ni ajungli, ni bendanga kecha atar. Kibuba Yisu ne mulungsang, Kibuba tanü ni tendangang. Rejeba mani tangshi tokjang, tenlaka metetdaktsür, late N. Alemzüngba. Aser tenüng nung kinungertemi tenla 22,400 arogo dangi tenla bener aruba pela agizüker Tsüngremi maneni moajang. Sarasademer, O Tsüngrem, ne chirtemi ne dangi tenla bener arur. Kibuba, shirnoki meranga inyakba nungi, tim rongsen bendenba nungi, temoatsü tenla, ter shilem, tepela tenla, ne dangi bener arur, nai parnok moajang, parnok ochi tenla nai agizükang. Kibuba Yisu, onoki merajemi, onoki mangateti ne tsüngdangi tenla bener arua lir bangla, tarutsü nungbo Kibuba nai onok nem tangatetba agüjang. Ne dang sarasademer, kodaker temeshiba ne dang mepishir. O Tsüngrem, yamaji koba tenlasa arogo nai merüktetjang aser meshitetjang, aser ne yimli, ne wadang, ne mapa inyaktsü asoshi Kibubai temsa kümdakjang. Ne arogo nem item rongsen talubusa nai moatsüogo tenüngsang agütsür. Temeshiba asoshi onoki inyaktsü taoji agüjang. Yisu tenüngsanga sarasademer, nai mulungba masang. Amen. Tang asenoki temeja ken ka angashitsü, tanir Mr. Susanger, tang parnok nem mapang agütsür. Hello, hello, check. Check. Jangartem züka dang mena angur. Tanü yangi iba fellowship nung kübutsü kena Tsüngrem tenüngsang ken ka tentsü asoshi maongka angu nung tamasa Tsüngrem tenüngsang noktaker. Kenati tanga tentsüba ken jagi ashir, asenok iba lima nung tatsüka alidang, timtem tushi, tekangshi, shisabulu khuret balala agi asenok ajurua alitsü. Saka asenoki kodang Yisu tejakleni meyipdir, idangji asen shisabulu khuret aser timtem ajak pai indoktsütsü ta asüba ken ka ajanga Tsüngrem tenüngsangdi. Oh, soul, are you weary and troubled? No light in the darkness you see. Not light for a look at the Savior, and life more abundant and free. Turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Ken tajung ajanga tekülemertem ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngremi ner kibong maneni moajang aser ano nenok sempettem Tsüngrem sentsüwangshi asoshi amshiangma. Ni asenok den lai ka yamai azünger, Johan tapu 14 tukong 27. Johan tapu 14 tukong 27. Ni nenok den tesünep toktsür, kü tesünep ni nenok nem agütsür. Alimai agütsüba ama ni nenok nem magütsür. Nenok temulung teraksa aser tsübua teli. Tang mapang nung asenok dangi Tsüngrem o benarutsü asen sanüker nem mapang agütsür. Yisu Khrista temeim salem maneni bener arur, fellowship melener külen mapang talangka lir asenok ajurteper, saka ni tetir pranga aliba families tem külemi azüklenji aika menangur, tejen teti arua aliba menden, pei menden nung ni menangur, aser tsüraburtema aika yamaji menangur, anungji ni amanger, Tsüngremi asenok ya kanga dang moaja, kümzüka, meima, anogo, aser mapangtem nung Tsüngrem teyari taochi anguba purtem ta ni nenok tejak angudang pelasüta Tsüngrem tenüng asanger. Asenok sarasadem ka akiner. Tang ya Dimapur nung tenük wara kanga dang pulua lir. Ozü fellowship nunga yasong doctor ka arua agi, tenük wara nungi koda kümzüka litsü item tesayubaji agütsüogo. Aser ni nenok dang shiner kecha tepela mali. Covid mapang ama do, asenok ajak merük mejua litsüla, aser salemba do anentsüla ken atema, aser ka nungi ka menaloktsütsüji, mela melarji, aji wara agi tongra bangla nai na sasa, expose masü temai tangar anasa moi, nai tangar kümzüktsü merangtsübaji tongtibang ta tesayuba yasong doctor-i agüja liasü. Saka wara kanga dang pulua lir, anungji iba wara ajanga ano aji Deputy Commissioner ajanga joko aji school-a shibangtsüogo. Ano iba dang tia tamajungba situation tarudaktsü ta asenoki sarasademtsü. Aser koba wara lir iba ya koktettsüsa asenok ano ken Covid mapang ama do tashi anga merük mechutsü aser pei sasa merüka litsü aser yamaji menara bangla joko kisem kina ya tangar dangi maotsü tetezü nai menaloktsütsü asüngdoaji ta asübaji yimya awa shido ano ken benshitsü aji mamadoktsü. Aser ano ni mezüng ashiba ama do dengue fever, merila agi atongba tashidak ya tangara tongdar saka tangkan nung kanga dang pulua lir. Anungji tenükshi tululu sür dang merila arubaji mita repranga litsü, merila marutsü atema mozü asenoki mokoroi amshitsü, tamalen dang nung ya tera taliba amshitsü. Ano iba dak alia, iba dengue fever agi atongba yabo azüji rusüpdaktsür aser tamajungba kümer. Nia tamalen Delhi nung dengue agi asüba mapangdo nia dengue jagi tonga. Nagaland nungbo Dimapur nungbo ni number 2 asü iba mapangdo. Saka ni Tsüngrem tao jagi nia kümzük. Anungji tang ya iba shirang jagi tonga lirtemji parnok nüngdakbaji sarasadem nüngdaker aser ano tashikartemi ni anir blood group ji shidaksür bangla azü nüngdakba purnemji agüjang. Kodang azü agütsüdir nai taküm ka kümzüktsü merangerji. Aser kenua kü den ni asangwa lidang, kenua azü agütsü, aser azü agütsür külen tsübu süda agütsü saka ni agüjang. Kecha masü ta aser agütsü, agütsür külen, iba nisungbaji tasü nungi kümzük ta, para tianui paji ani arua tena ajurtepdaktsüdang nüksa yim. Aser ni nisung ka kümzüka ta, la mulungjang nunga tepela kai. Anungji sensakar takar ajak yakoksüba ana lir sarasademtsüba, aser tanabuba nung pei azüji dang putuper bangla nüngdakba purnembo azü agütsütsü. Youth ministry nung aliba mapangdo item tesayubaji agütsüogo doctor-temi na age jagi shidaka ta shir bangla doctor-i tendanger ne indang azü agizükba jagi na timtem marutsüji. Anungji asenok ajaki azü agütsütsüji mokorutsüla nüngdakba pur asenoki yaritsü merangtsü Tang ya azü kanga dang bushiteper, aser itemji taküm mesüra maneba agi, pei atianu tsürabur, pei jala jabaso kümzüktsü atema azü bushirtem talitsü mangur anungji, tamanger tajungtemibo azüji agütsübaji dang masü saka angati Tsüngrem tenüng sarasadema agütsütsü asoshi maneni mepishir. Anungji tang wara ana, tenük wara, aser dengue fever, item yagi shirangertem asoshi sarasademtsütsü, aser ano meshirang ya lirtemi iba waraji joko tajungba kümdakjang ta asenoki sarasademtsü. Anungji asenok ajaki shilem agia, külemi iba khuret ana shia sarasademdi. Kibuba Yisu, ne dang sarasademer, ne dang taochi meshir, alima nung wara süra balala tapu aika dang lir, aser item ajak madak tanü onok asoshi, ano onoki kanga makineba ana, dengue fever aser tenük wara ana ya lir. O Tsüngrem, onoki merangaka, onoki mokokteter, doctortem teyari onok nüngdaker, Kibuba ali shisatsü nung tangatetba nüngdaker, Tsüngrem nai onok nem moajang ta sarasademer, Kibuba Yisu, iba anepdang ne chirtemi külemi sarasademdang, iba shirang balala agi tonger alirtem asoshi onoki sarasademtsür. Ao timtem bapur aika dang lir saka, tang onoki sarasademdang mejeta, dengue agi shirangertem aser tenük wara agi shirang aliba purtem asoshi onoki sarasademtsür. Onok ama parnoki arua mekülemtet. Onok ama parnok arua ne nem tenüngsang magütsütet. Kechiaser parnok tashi maitba agi tonga lir. Tsüngrem nai parnok nem takaraba nung taneptsü agütsütsü, ne dang mepishir, ne dang sarasademer he. O Tsüngrem, anüng aliba purtem asoshibo, iba timtem tekangshi majurutsü, item wara nungi jembutsü, doctor aser nurse tem teyaritepertemi, tangatetertemi, kechi sayubentsür itemji angazüka benshitsü, Tsüngrem nai onok nem ano tashi aser tangatetba tasen agüjang. O Tsüngrem, ne chirtem, ne kidangi arua, na külemtsü maongka tulu asoshi pelar, ne o dangi meyipdang, Kibubai onok ajak tapensaba nung tanela tangatetba tsüratemba nai moajang. Yisu tenüngsanga sarasademer, nai mulungba ama sang. Amen. Tanü asenok menden bula, anungla, lanur tajung ka liasü, aser tang joko kibong kümer, ano kibong tajung ka, aser tenzükba wadang nunga ano, kanga dang temsa dang Tsüngrem akümtsübua tenzüka aruba kibong ka lir, aser la ajanga asenok tekülem lenanir, Tsüngremi maneni moajang. Tang ken atenba Susanger aser kinungtsü akokla, ni 2002 nung Dimapuri mezüng arudang, Susangerji Nagarjan, tang asenoki Yinsem ta ajaba ya, Nagarjan Fellowship nungji pa president lia, ni mezüng 2002 nung Dimapuri aru aser ni ya Nagarjan Fellowship nungji lia mezüng youth ministry ya tenzüka aru. Aser akoklaji ken atener tajung ka liasü, asangur aikati, aser lanur aikati nükshirabangba tetsür ka, tebuji advisor cum treasurer Town Fellowship nung liasü, aser yamaji ni reprangtepba kaji tanga nung ajurutepba masü saka tekülem nung, ya ka kinungtsü asü, ya ka kinungpo asü ta tekülem nung ajurutepba lir. Aser tekülem nung yamaji ajurutepbaji, tanü amaji kuli tajung asenok dang sayuteter. Anungji lanurtemi tekülemi aruba ajanga life partner tajungba tena amaji asütsü. Ibaji kuli tajung ka asenoki tanü angur, aser kuli süba tajung asoshi maneni Tsüngrem tenüng asanger. Yimjung, peace in our world today. Yimjung ta kodang südir, iba tangatetbaji, yimjung ta süra bangla, tesembatep maliba, aser kati ka taoba ta meimtepa aliba, kati ka akümtsübuba, aser kati ka asoshi lenjiwa sobaliba benshiba, item yimya tsüya aliba dangji yimjung ta ajatsü, yimjung aliba yimti, yimjung aliba tesem. Yimjung alidak meputep aser raratep mali, yimjung alidakji lendong tsüdong liaka itemji kanga tebur junga tangatetba nung, ai yamaji mesüli ta, tesashi lendong nung ya, yamaji masür koda, aji tangatetba ka nung, peacefully, shisatsü lemsateper, aser par community ji, parnok telokji, yamaji sengjemdaktsür. Kechiaser parnok yimjung nung ali nungji, parnoki rarabangsenji makiner, aser yama raratepba, meputepbaji madoktsü asoshi, kati ka den tangatetep nung alir. Yimjung melira rara adoktsü, yimjung melira kati ka akoksatsüba adoktsü, yimjung melira tashi kati ka tashi idaktsüba, aser raksa aliba yanglutsübaji tamakoktsü. Personal taküm nung, nisung ka taküm nung, security, na, ani seng tekümzükba, tejenokba, ibaji alitsü nüngdak, mesüra bangla mesüng jemtetdaktsüba, asenok taküm nung, asenok mulung sentsü nung lidaktsübaji, mungutetbaji, yimjung maliba ajanga lir. Shisa puludaktsüba, temulungjang tip metemdaktsüba, anxiety, aser chaos, the disorder, tekolak shisatsü mangmangdaktsüba, mangatetdaktsüba, taküm liba liruba nung anisü mungudaktsüba. Ya yimjung maliba sign lir. Süra bangla asenok asoshi yimjungji kechi? Manipur lima nung joko mapang talangka yimjung mali arur. Iba lima asoshia, asenok ya yimjung mapa kechi inyaktsüla? Asenoki kechi inyaka kya ajungtsü? Arogotemi, tamangertemi kanga sarasadema arudar, ano sarasadem tuluba ayongtsü, ibaji asenoki renemdar. Kati ka taoba ta akümtsübua benshitsü sayutsüba asenoki renemer. Tanü asoshibo yimjungji kechi ta süra bangla, peace is a concept of societal friendship and harmony in the absence of hostility. Yimjung ta süra bangla, asenok society nung lokti liba nung, asenok wa asenok na tembar yimtetba, aser mokok aji mali, mesüra bangla, nai bilembaji masü, ni bilembaji ang, ni ya bilemdar yang agitsü ta, toktepa masü, raratepa masü. Mokok ajiba masü. Social sense nung, asenok lokti liba tangatetba nung, kodang yimjung ta südir, yimjung alidak, yimjung alidak ta asübaji, raratepa mali, war mali. Tetsübutsü ta asüba iba mulungjangi marur. Iba dangji yimjung, yimjung aliba. Anungji iba definition nungjibo, Nagaland nunga aser Dimapur nunga yimjung nung lir, asenok ya yimjung nung lir. Aikati osang balala prokshitsü akok, media nung tangaribo, asenok ya yimjung maliba lima, azüdokshiba lima ta, aji tanga country tem nungibo ashir saka, asenok aliba yabo, asenoki onok yimjung nung lir ta, asenoki shiteter. Yimjung ta kodang angatettsü merangdir, shitakba yimjungjibo, ano iba dang nungjagia tarokba aser tajungba ta ni tanü ya shiner. Asenok consciousness nung, asenok taküm, tekolak shisatsü nung, ochi ta asübaji asenoki angateter. Taküm nung ochibaji asenoki ameter. Ibaji taküm liba liruba süba liba nung asenoki kodang iba ochiji benshidir, idangji dang taküm nungji yimjung adokdaktsür ta asenoki angateter. Tanübo anungji yimjung lima ka nung asenok yimjung makateter, yimjung lima ka nung kibong nung tesünep mali, yimjung lima ka nungji asenok temulungjang ani asenok maka, saka tangar dangbo onokbo yimjung lima. Aser ajak yang Manipur lendong ya Nagaland ni madoktsüsa, asenok ajak merangteptsüla ono, mesüdaktsütsüla ono, yamai dang alitsü merangtsüla ono ta asenoki tang, kanga dang khuretsa, asenok amai alitsübaji merangtsü ta, asenok yagia yimjung asoshi yoker. Aser iba raratepaji yangi ya bener madoktsü, tang amai yimjung alitsü ta asenoki jembir aser asenoki meranger. Anungji kechi agi yimjungji adokdaktsür? Alima nung ozüng tesashi lir. Aser item ozüng jagi alena yur bangla, alimaji yimjung nung alir ta asenoki meteter aser asenoki angatet. Singapore limaibo, shinokisa odang ako, kanga dang tesünep nung aliba limaja Singapore ya ka lir. Saka taimtsü nungi aludang yongi, nai ibaji inyakra bangla, ne ket nung ibaji lir bangla, na asütsübaja, tetemsü, onok ozüng agi kechi mershidir, nai ibaji hao ta aser südi ta aser sign sürang, taimtsü nungi ayazüka Singapore jagi alur. Tetezü ne ket nung drugs bena lir bangla tepsettsü, onoki ibajibo jail nunga mayur, odang tepseta indoker, na yangji aremtsü südi, nai hao ta aser südi, sign sür alur. Ozüng tesashi alidakji yimjung lir. Aji agiang, tang yimjung asoshi jembitsü, alima nung tashi tulu alibatem parnok sendenji Singapore ama yimti nung ya, yimjung yangi lir ta parnoki bushir. Global Peace Index Survey 2023 nung agidang, Iceland ta aser alima tila ka, country tila ka, iba ya yimjung aliba the most peaceful country in the world ta Global Peace Index Survey jagi taküm Iceland ya yimjung aliba yimti, yimjung adokba yimti ta iba survey ajangaji parnok adokogo. Aser record zülua aliba history jagi ashir 2008 nungi tanü tashi every year küm shia yimjung aliba, yimjung ajanger nung yimjung aliba country ji Iceland ya ta 2008 nungi tanü tashiji yimjung ta ser bangla parnokji award angur aser parnokji alima nung yimjung meimba, yimjung aliba lima ta aji alimai parnok nem iba sempetji agütsür. Iceland yagi international conflict, tangar raratepa nung pu sema, onok parnok den atener, onok parnok den atener ta, kodanga minyak tanga ta sü. Manipur lima idaka ana raratep nung, asenok Naga nungerbo joko telok kar senti ta, injang pelena, injang yoka, asenok inyakbatemji bilemdang. Kodang yimjung meimdir, yimjung meimba jagibo pu sema, tangar den raratsü nung, aji shilem makir, Iceland yagi international conflict balala aliba nung, kendanga shilem maki. Anungji par lima nung terrorist temi attack asüba kendanga matalokdang, non-governmental organization, NGO tem koinaka lir, parnok yagi yimjung asoshi inyaker, yimjung asoshi jembir. Financial crisis ka 2008 nung Iceland nunga adok, aser iba parnok financial crisis adokdangji, joko iba yagi Iceland ya pokmatsü südi, parnok ya civil war adoktsü südi, civil disobedience movement adoktsü südi ta, alima ajaki Iceland dakji repranga ta, saka civil organization temi anir parnok yagi positive sa, asenok ya iba financial crisis nung yagi koda adoktsü ta parnoki, asenoki benshiba yimya yimko ya kechi melenshi nung, asenok iba crisis nungi jembutsü tajungba akümtsü ta, parnoki parnok sasaji bushitsü, parnok yimya aoashiji bushitsü tenzük. Anungji NGO tem jagi government-i ya meinyak ta masü saka iba mapang ya asenok koda jembu alitsü, koda kümzüktsü ta asüba nung shilem agi aser ibaji ajanga alimai civil disobedience movement Iceland nung adoktsü ta asübaji madok aser parnok yimjung nung ano maneni ali. Anungji tanübo Historiantemi aser kaket zülurtemi, shisashirtemi ashir, they have reached a level of safety. Parnok Iceland ta asübaji joko safety level ka tongogo. Aser iba lima nung ya aorji kanga dang ajema lir, nisung tepsetba otsüji parnoki mangashir. Osettsüset tangar indang raksatsüba, meat aina tokba agi raksatsüba, kanga agi tajemba yimtiji, limaji Iceland ya ta asü. Aser otsü ashir, tebu shitetertemi asenok dang ashir, police-temi perangpong mamshir ta asü. India lima ya Global Index Survey jagi kasa nungji odangba Iceland ji yimjung aliba country rongnung mezüngbuba, aser iba kasa analysis study jagi odang nung India ya rank ji 126buba ta asü ya. Kanga dang yimjung aliba lima 125 sülenang India ya. Iba yagi angateter, peace is because of our everyday practices. Yimjungji asenok dang lidi sürbala, asenok yimya yagi, asenoki inyakba yagi dang yimjungji lidaktsür ta asenoki angateter. The structure of the state. Ozüngi merenshitsü ta state government-i renema yuba, ozüng tesashi jagi masü, saka nai kechi inyaker, ni kechi inyaker, iba jagi dang asen lima nung yimjung alitsü. Yimjung lidaktsür. Anungji ni iba otsü ajanga angateter, iba yagi tangatetba agütsür, it is the behavior of the citizens. Nisung ka yimya jagi dang, pa yimya awashi pa sobaliba jagi dang, par lima nungji yimjung lidaktsür, mesüra melidaktsür. Tamangertem telungsüba aliba yimti nung, iba yimjungji alitsübaji, it should be automatic. There should be no question. Iba yabo tasüngdangba malitsüla. Kechiaser Laishibai sayubaji yimjung. Tanep Johan tapu 14 tekong 27 nung toktsübaji, asenok nem toktsübaji tesünep, asenok nem toktsübaji yimjung. Khristai asenok nem ibaji toktsü. Ni asenok dang sendakner, nai ngutetba yimjung jagi ne nem tesünep magütsür asü. Tanü asen lima nung yimjung aliba yagi asenok nem tesünep magütsüteter asü. Ibri oshi nung peace, yimjung ta süra bangla shalom. Aser pronunciation jibo shalom ta adoktsü südi. It is a word that means health and safety. Shalom ta kodang südir, yimjung ta kodang südir, Ibri nunger tangatetbaji, it is the completeness. Temang anema aliba, aser pei temang, pei taküm kümzüka aliba, anaji meyoktetba jagi dang yimjung shalom baji lir. And therefore it is the completeness. Anungji yimjungbaji tesünep, temulungjang nung kodang tesünep arudir, idangji dang Laishiba takineba yimjungbaji lir. Laishibai asenok angatetdaktsübaji shalom, shalom yimjung. Iba yabo complete, mapensa ta masü saka tapensaba. The unbroken relationship with Him, the God. Tsüngrem den tesünaktep aliba ajanga dang, iba tesünep, iba yimjungji tamanger dak lidaktsür, aser tamanger dak nungi adokdaktsür. Anungji, Johan 14:27 tanep azüngba, ni nenok den tesünep toktsür, Yisui ashi, kü tesünep ni nenok nem agütsür, alimai agütsüba ama ni nenok nem magütsür, nenok temulung teraksa aser tsübua teli. Tanü Manipur ama ataloktsü, tsübuba lokti meimer telok kar lir. Tanü Manipur ama tensa tamajungba tarudaktsü ni ta sarasademer lokti kar lir. Iba tangatetba yagi, Tsüngremi toktsüba tesünep, Tsüngremi toktsüba yimjungba jagibo, ne mulungjang nung teraksa madokdaktsür, aser tetsübua maidaktsür. Laishiba tangatetba nung yimjungbaji, nai Tsüngrem den tesendaktep tajung yur bangla, na Tsüngrem den tesendaktep junga lir bangla, nai nedak nungi yimjung aser tesünepji adokdaktsütsü akoker, aser ne taküm nung iba yimjung aser tesünepji alitsü akoker. Asenoki kodang yimjung bushir, mangateter nai ken angateta shiangjo, ta kibok semyoktsü meranger. Katika taoba ta meimtsü, aser akümtsübutsü melena, argument ji dang kokar bangla, discussion nungji dang ni kokar bangla, ta asüba tangatetba agi, kiyonger den meputepa yimjung madokba, aser metemer tsüngda nung yimjung madokba, aser aikati memeteter dang ashi, ibaji standard masüji. WhatsApp nung mepelatep adokbaji. WhatsApp group balala nung pei longki, pei tangatetba bener aliba telok nung jembibaji. Ni bilemba ama kümdaktsünüba, nai bilemba ama kümdaktsünüba, iba nung jagi mejang muru adoker, iba nung jagi mangatetep adoker, iba nung jagi yimjung samadaktsür. Bob Goff ta aser kaket zülur tajung ka lir. Pa ya American nunger lawyer, aser Tsüngrem o jembir tajung ka, aser kaket zülur tajung ka lir, aser pai züluba kaket nung, Love does and everybody always. Iba kaket nungji Goff-i zülua alibaji, We will be remembered for our love. Asenok dak aliba temeimji dang tangari bilemtettsü, but not our opinions. Tukong meranga pei mulungba, tukong meranga pei tangatetba dang jembibaji masü, saka nai koma meim, nedak temeim liasü maliasü, iba jagi dang tangari na metettsü, tangari na züngshitsü ta iba tesayur yagi kaket nungji zülua toktsü. Goff ya Love Does ta aser pai ministry ka tenzüka lir. Aji tejen mapang nung Restore International ta aser non-profit organization ka nung pai tenzükba telok ka lir, aser pai yimjung asoshi jembir. Naji, niji, nedak temeim kodaka, iba jagi dang tangari naji mamadoktsü ashi, na tukong meranga nai bilemba, ni bilemba, ni angatetba ta jembiba jagi tangari naji mebilemtettsü, aser iba jagi na tangari na angatettsü makok, saka nedak aliba temeim jagi dang angatettsü. Anungji ni tanü asüngdangtepbaji, nedaka iba temeimji lir mali? Bob Goff ya ashiba temeim, Khrista dak aliba temeim, tamanger dak alitsüba temeimji nedaka aser kü daka iba temeimji lir mali? Shalom that pursues shalom with the people around you. Anungji nai bushiba shalomji, na temang nung iba jagi anisüngzük agütsüba, aser ne mulung sentsü merükdaktsüba, ibaji dang masü saka iba shalom, iba yimjungji nedak nungi adoka na meketa aliba purtem den, iba tashi jagi na aliba tesem nung yimjung agütsütsü akoker. Tamajung nungi pilang aser tajung inyakang. Yimjung bushiang aser aji arishiang, Tenüngsang Ken 34, tukong 14 nung ashibaji ibaji lir. Saka item ajakji liaka, tanü lokti nung, tasaktibaji, Tsüngrem dak aliba yimjung, Tsüngremi toktsüba yimjung, Johan tapu 14 tukong 27 nung aliba yimjungji asenok dang nungi jungkai adoka alima nung lidaktsütsüji, tanü tasaktiba kümogo. Asen taküm nung, asen kibong nung, asen jala jabaso den, aser asenok atemba lokti balala nung, asenok shilem agiba nung, ketdangsüba nung, asenoki Khrista dak aliba yimjung, koba yimjung pai asenok nem toktsü, iba yimjungbaji lidaktsütsü, ngudaktsütsübaji, kanga dang tasaktiba ka kümogo. Asen lima nunga iba yimjungji nüngdaka lir. Asen kibongtem nunga aika nung iba yimjungji nüngdaka lir. Asenok lokti liba balala nung tena lir. Item lokti liba nunga iba yimjungji, kiyong nunga iba yimjungji nüngdaka lir. Arogo nunga, tenzükba nunga, aser arogo rangben nungjia iba yimjung ya kanga dang nüngdaka lir. Tsüngrem dak aliba yimjung jagi dang arogoji complete sütsütsü, Tsüngrem dak aliba yimjungji asenok dak aliba kidang na atemba lokti libaji complete ternem kümtsütsü. Ani senzüka alitsü. Yimjung chuba chir Khristai toktsüba. Ni nenok nem tesünep toktsür. Ni nenok nem ani senzüktsü asoshi toktsür. Johan tapu 14, tukong 27, tanep azüngbaji. Asenoki yimjung bushir, saka Tsüngrem den tesünaktep ka nai meyui, ni meyui, asenoki meyui, na dak aser kü dak Khristai agütsüba yimjungji poktetdaktsütsü tamakoktsü. Ner kibong nung yimjung bushir, saka Khrista den tesendaktep ner maka yur, ner kibong nung yimjung malitsü. Ner lokti nung, nenok lokti nung, nenoki yimjung bushir, saka Khrista den nenok tesendaktep tajung makai, Khrista dak aliba tesünep anisüngzük yimjungbaji nenoki mangutsü, asenoki mangutsü. In our everyday situation, asenok taküm liba liruba ane kosha, asenok jajaba nung, asenoki angashiba nung, asenoki jembiba nung, Tsüngrem dak temulung lemteta, Tsüngrem den tesendaktep tajung alitsübaji kanga dang tenüngdaktsü. In a world that is evolving, ane kosha araksa melenshia ainba, ane kosha temelenshi balala asenok dangi bener arutsü dangji, asenok dak Khrista dak aliba yimjungji metener bangla, asen aliba lokti balala nungji yimjungji jungkai madokdaktsür, aser yimjungji malir. Tsüngremi asenok kanga dang meimer, asenoki Tsüngrem meimba dang nung ya, Tsüngremi asenok temeimba ta asenoki angatettsü tenüngdaktsü. Aser iba Tsüngremi ni meimer ta asübaji, nai na meketa aliba purtem dang parnoki ngudaktsütsü asoshiji kechi inyaktsüla ta asür bangla, na Tsüngrem den tesendaktep aliba ajanga jidang kümdaktsütsü aser adokdaktsütsü. Anungji, let us pray for one another. Kati ka asoshi sarasademtsüdi. Iba yimjungji pa dak lidakjang, la dak lidakjang ta asenoki ka asoshi tashi tasen meshia sarasademtsüdi. Kechiaser tanü Khristai toktsüba, Khristai iba lima nung toktsüba tesünep yimjungbaji taküm nung nüngdaka lir, kibongtem nung nüngdaka lir, arogo lokti liba nung, aser lokti liba NGO balala nung, government nung, iba yimjungbaji nüngdaka lir. Anungji kati ka asoshi iba Khristai Yisui toktsüba yimjungbaji parnok dak lidakjang ni, pa dak lidakjang ni ta kati ka asoshi sarasademtsütsü merangdi. In the many struggles, asenok ane kosha timtem lendong ajuruba nungji, asenok ajaki iba yimjungji kü dak adokdakjang ni ta asenoki sarasademtsü. Asenok asoshia sarasademdi. Asenok ajaki angatettsü ka lir aser ibaji ya, nai kodang Tsüngrem nungi piladir, ne dak yimjung anisüngzükji tepilaba aotsü. Nai Tsüngrem den pila li, ne mulungjang nung anisüngzük mali, nai Tsüngrem den pila li, ner lokti nung anisüngzük mali, nai Tsüngrem den tera tepelaba süli, ner kibong nung anisüngzük tepela mali ta. Tsüngrem den tesendaktep aliba jagi dang, ne taküm nung, ner kibong nung, na temba lokti nung, ner arogo nungji tepela aser tesünepji yimjungbaji lidaktsür. Asenoka yimjung bushir rongnung tena liasü. Yimjung angutsübaji temela masü. Takoksa tia balala ajurur. Joko iba kibong nung kü tsürabur kena tsüngdang nungbo, kübu kena tsüngdang nungbo, kütsü kena tsüngdang nungbo, ni iba lokti nungbo joko ni kodanga dang yimjung malitsü, ni mesütettsü, ni makoktsü, parnoki mesütettsü, majungtsü ta nai ne mulungjang nung aitsür na mena liasü. Yimjung mangutsü, tesünep mangutsü ta bilema liasü. Ne lifestyle ji ken change sang. Ne taküm liba liruba yimyaji ken melenshiang. Tetezü, na Tsüngrem nungi tera pila liraji Tsüngrem den tesendaktepji yangluang. Loktiji majung masü, ner kibong, nübu majung masü, na majung masü, saka Tsüngrem den tesendaktep, nenok Tsüngrem den tesendaktepji majung aji. Asenok Tsüngrem den tesendaktepji majung. Anungji raksa libaji, yimjung malibaji, lidi süra bangla, yimjung bushibaji masü saka Tsüngrem den na tesendaktep tajungba yanglutsü meranga. Aser iba jagi Tsüngremi toktsüba yimjung tesünepji ne taküm nung, ner kibong nung, ner lokti liba nung tanaben arutsü. Yamala tesünep manguba, yimjung manguba purtem asoshia asenoki maneni taneptsü temoatsü meshia sarasademtsür. Ni maneni sarasademtsür, Khrista dak tasü idang, yimjung mangutetba purtem, nenoki ajak samar amai bilema lir bangla, Khrista dak tasü idang, Khrista dak jenokang, Khrista dangi anasa oang, nai na sasa meinyaktettsü. Iba yimjung ne mulungjang nung tesünep ka aitsü, ner kibong nung tesünep ka aitsü, ner lokti nung yimjung alitsübaji kechi agi ta süra bangla, asenok tashi agi masü, asenok tangatetba balala agi masü saka, na Khrista den tesendaktep tajung aliba ajanga dang. Tanü alima nung, sen agi yanglutsü meranger. Tanü alima nung, sempet agi yanglutsü meranger. Saka ne mulungjang anisüngzük, ner lima tesünep yimjung lidi süra bangla sen agi meyanglutettsü. Rongsen agi meyanglutettsü. Nai sempet tulu agüjaka iba jagi meyanglutettsü. Kong Khrista maden, kong Khrista indang yimjung medendaktsü, kong Khrista den tesendaktep tajung mali, yangji yimjung alitsü tamakoktsü. Khrista den tesendaktep tajung yura bangla, idangji dang Khristai ne den jembitsü. Khristai akinüba ama ne taküm jakla liru melenshitsü. Aser kodang na iba jakla liru nungji lidir, idangji dang ne taküm nung, ner kibong nung, na atemba lokti nungji yimjung alitsü. Aser nenem iba tangatetbaji Tsüngremi inoktsütsü. Johan 15, tukong 4 aser 10 ni azünger. Kü dak liang, aser nia nenok dak alitsü. Tezü dak tangloka melira, kechi koda kongsangi süngjang medangtet. Yamaji nenoka, kü dak tangloka melira, nenok ya süngjang medangtet. Ni kechi koda kübu ozüngtem benshir aser pa temeim nung alir, yamaji nenoki kü ozüngtem benshiang nenoka kü temeim nung alitsü. Stay connected. Tsüngrem dak liang. Yimjung akinüba purtem, yimjung bushiba purtem, yimjung lidaktsünüba purtem jagi Tsüngrem dak tangloka alitsü merangtsüla. Aser iba tangloka aliba jagi dang ne taküm nung, ner kibong nung, na atemba lokti nung yimjung alitsü, yimjung lidaktsür. Ne taküm nung, ner kibong nung, ner lokti nung, nenoki yimjung akinüba agi, tesünep akinüba agi, tangar opinion agi nenok anishidakja liasü. Pari yamaji ashia, parnoki yamaji ashia, pai yamaji ashia ta asüba agi, süra bangla ni yamaji südi, yamaji südi, na yamaji sang ta asüba agi, iba amaji inyaktsü nenoki meranga liasü. Tangar opinion agi asenok anidaktsüba agi, Tsüngremi agütsüba yimjungji asenok dangi marutsü. Saka Tsüngremer opinion, Tsüngremi mulungba, Johan 14 tukong 27 nung shia aliba, pai toktsüba tesünep, ni nenok nem toktsür. Tanü pa züngba Laishiba tukongji. Anungji Tsüngremer opinion ka, Tsüngremer takinüba ka, Tsüngremi mulungba ka, ibaji bushisa süshibo. Johan tapu 15 nung shia aliba amaji. Kongsangi tezüdak tangloka aliba ama, Tsüngrem chir taküm shia jagi, Tsüngrem den tesendaktepji, Tsüngrem dakji tangloka lia kidang, tesünep aser yimjungji benarutsütet. Anungji, tanü yimjung meimba purtem taküm shagi, asenok ajaki iba lai dangi tanaben meyipa, O Tsüngremi toktsüba yimjungji tesünepji onok dak lidakjang ta, asenoki tanü sarasadema agizükdi, ni lepshi azünger, Johan 14 tukong 27. Yisu ashi, ni nenok den tesünep toktsür. Anungji Tsüngremi toktsüogo, asenoki mamshiba dang aya. Kü tesünep ni nenok nem agütsür, alimai agütsüba ama ni nenok nem magütsür. Nenok temulung teraksa aser tsübua teli. Asenok temulung raksatsü kecha mali, asenok tsübutsü kecha mali, Khristai toktsüba tesünepji dang, asenoki benarudi sür bangla, iba dakji dang sendak loka lidi sür bangla, asen taküm nung, asen kibong nung, asen arogo lokti liba balala nung, na adenba lokti balala nung, tesünep yimjungbaji, Khristai agütsüba yimjungbaji lidaktsür. O yamaji, iba tesünep aliba lokti nungjibo tetenütsüka. Iba tesünep aliba kibong nungjibo telinütsüka. Iba kibongji nai yanglutsü merangang. Iba loktiji nai yanglutsü merangdi, ni yanglutsü merangdi, Tsüngremi asenok nem taochi agüjang. Amen. Tsüngrem o tulu pela agizüker, Tsüngrem nungi aruba yimjung, koba agi asenok kecha taküm, kibong aser lokti, rangben tapensaba kümdaktsür, iba yimjung asenok amangba pur shia dak adokdakjang ta asenoki sarasademdi, asen sanüker dang kanga pelar, Tsüngremi asen sanüker taküm pa wadang asoshi ano maneni amshiangma. Tanü asenoki renema benaruba sentong ajak tatem küma aru nung, asenoki senshia aotsü asoshi teloki ken ka tendi, ken züngdangba number 61. Ken züngdangba 61, tesüngmangtsü taküm o. Lapokra bangla asenok ajak külemi noktaker tendi. Tesüngmangtsü taküm oji, kü tsüngdang tenyua. Tesüngmangtsü taküm oji, tali apa yuti. Süngmangtsü o jagi, tamang sayudakjang, tanganetsü süngmangtsü o, süngmangtsü taküm o, tanganetsü süngmangtsü o, süngmangtsü taküm o. Tesüngmangtsü taküm oji, Yisui agütsür. Tesüngmangtsü taküm oji, anenpuri angang. Angati agütsü, süngmangtsü o, süngmangtsü taküm o, tanganetsü, süngmangtsü o, süngmangtsü taküm o. Tesüngmangtsü taküm oji, ayimsünga yokang. Tesüngmangtsü taküm oji, tatok asoshi lir. Yisu kümtetdakba, meshiteta yujang, tanganetsü, süngmangtsü o, süngmangtsü taküm o, tanganetsü, süngmangtsü o, süngmangtsü taküm o. Ajak amentsü. Tatem nung asenok telok ajaki külemi sarasademer iba tekülem mapang tembangdi aser sarasadem nung bilemtettsü onük ka na yamai lemsateper. Mezüngbuba nung asenoki Tsüngrem dang sarasadema tenzükba ama iba sentong piyong Tsüngremi asenok ani nung aser moatsü nung iba asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tanabuba nung asenok tamangertem shia yimjung sür kaka sütettsü, aser yimjung mapa inyaktsü asoshi asenok tasü aitsü asenoki Tsüngrem dang taochi meshidi, aser talisa asenok iba taba arogo ajanga ano yimjung mapa tuluba inyaka otettsü mangdang asenok ajak nem aser talisa asenok lenirtem nem agüjang ta asenoki sarasademdi. Aser tasembuba nung asenok joko küm tenzüker tanü August ita tatembangbuba deobar anogo tashi asenok yamai tekülem sentong katettsüsa, tenüktangba kecha makai litettsüsa, Tsüngremi ani arudagi iba asoshi tenüngsang agütsüdi. Asenok jakdang wara balala aser shirangba balala asenoki angashir. Anungji asenoki Tsüngrem dang asenok tekülem ki shibanga ayutsüsa, mesüra bangla lokti tekülem makatettsüsa, iba mala timtem asenok dangi joko tanaben marutsüsa, Tsüngrem nungi tekümzükba aser taochi ka meshia asenoki maneni sarasademdi. Aser ano tatembangbuba nung tanü lanurtem sentong koba renema lir, ibaji tajungtiba nung agitettsü aser iba ajanga Tsüngrem sentsüwangshi peridaktsütsü asoshi asenoki sarasademdi. Item sarasadem onüktem bilemteta asenok külemi sarasademer iba tekülem tembangtsü aser telok sarasadem tembangtsü asoshi asenok o jembir dang asüngdanga atar. Külemi sarasademdi. O Kibuba Tsüngrem, taküm shiai yimjung aginer, Tsüngrem, ne den tangloka alitsü, nai onok ajungshiang. Kibong shia yimjung aser tesünep nung liner, mapang aben, Tsüngrem bushitsü, Tsüngrem anasa alitsü, nai onok dang sayuang. Ozü lokti balala nung yimjung liner, onoki yimjung bushir, yimjung asoshi jembir, O Tsüngrem, lenirtemi anir, ne dak tali anasa, ne dak jenoka aliba ajanga dang, onok dangi onoki akinaba yimjung tanaben meyipa arutsü. O Tsüngrem, na bushirtemi dang, nai toktsüba yimjungji jungkai adokdaktsür, na bushirtemi dang, nedak jenoka aliba purtemi dang, ano koshia Tsüngrem dangi aruba pur idang, taküm idang, lokti idang, iba lima nung Tsüngremi toktsüba yimjungji aka asüdaktsür, aser tashi agütsür. O Tsüngrem, iba tangatetba nung onoki ne tekülem ki toktsür. Ne chir taküm shia, kibongtem ajak nai yimjung nung tokjang. Aser yamaji parnok taküm liyonga aodang, Kibubai toktsüba tesünep agi parnok taküm tepela temoatsü nung lidakjang. Ne tenzükeri, taochi temoatsü meshia sarasademtsür. Hopta tepiyong akialu wadang balala inyaka aodang, o kodakeri kümzükang, alima lendong balala nung ya nai kümzükang, gari lendong ajak nungi nai kümzükang, aser tanaben na külemi arutsü, Tsüngrem nai onok nem arishi anogo moajang. Onoki inyakba wadang balala nung kodakeri temoatsü benelokjang, alima yimya balala, inyaksangshi balala nung shiazü tejangraba agi onok aibelentsüsa temenen tashi onok dang yarudang, O Tsüngrem ne o bilemtetdakjang, aser na den onok anasa alitsü nai onok den jembiang. Kibuba, ne chirtem ajak Yisu takoker tenüng nung moaja, ne tenüng nung tenüngsang tulu agüja iba tekülem ki toktsüdang, na ozü tanüker temoatsüba taküm süang ta Yisu tenüng sanga sarasademer, nai mulungba ama süang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanü